जोंनो फुनुगुइ तंगो ताबक जरा राउन काइबा राउन काइब्रै लाइमानि उल्लो ताबक राउन काइबा रंजागुइ तंगो हरियाणा नि एसेम्बली इलेक्शन एबा चंगमारी ताबक जरा बीजेपी काइथाम नि कबांगुइ तंगो ते ताबक जरा आगोगुइ तंगो 43 खान आसक थाइबाय ते कांग्रेस पार्टी नै बदल एबा कांग्रेस दाइलाइजाक नि एंगै 40 खान आगोगुइ तंगो tabok jora kebo srai paiwi manyakho tabok jora srai engai mayakho piaba hadda haddin lorai te kate katakar englai wei tongo sengrano phunogui tongmani abong kha tabok ni 5 round 4 round paiwi 5 round chole wei tongmani jorawo BJP Haryana wo mawi tongo 43 asok thai te Congress bodol manai tongo 40 te ayang INLD manai tongo kai nei te others manai tongo kai ba willa first round of belai Congress ni agok jak ngai tongmani phiaba belai kheno hadda haddi lorai tabok belai kheno kate kita karenglai wi tongo Haryana wo sabo painai sabo senai kabang bai paiya kabang bai seya ama haino nugui tongo rengjak sijak rokni khoktui sengrano phunugui tongo 5 round kaiba sole wi tongo tabok jora BJP manai tongo 43 asok thai Congress dailajak manai tongo 40 asok thai tini punukjagui tongo sengrano punugui tongo exclusive result Vidhan Sabha asok thai chongmari ni engei seng punugui tongo hain haising tabang no phunuk pinai Jammu tei Kashmir ni engai ongkhorei tongo aro bohaino round kaibri laiwei kaiba engai tongo Congress kai 4 eba 8 khan manai tongo tei boni dailajak bodol NC manai tongo 38 khan asok thai BJP manai tongo 28 khan जोंनो फुनुगुइ tongo BJP tabok jora Jammu Kashmir 28 khan manai tongo Congress manai tongo 8 te Congress ni gadaljak dailajak bodol manai tongo 38 sekang ni first round of belai kheno nokjak mani haino asai pheri angai tongo Jammu tei Kashmir BJP phaibi matha thok ngya ama haino goro nokjagai tongo tabok jora 4 round laiwei 5 round kaibri laiwei round kaiba lekhawi tongmani jorawo BJP Jammu Kashmir phaita thok anglia ama haino goro nokjagui tongo aronibo PDP kaiba mangkha tei others tabok jora 11 manai tongo NC tei Congress ni engai manai tongo 46 जोंनो फुनुगुइ tongo updates round kaibri laiwi round kaiba Jammu Kashmir assembly election ni result जोंनो फुनुगुइ tongo BJP tabok jora 28 khan manai tongo round kaiba cholewi tongmani jora tei Congress bai dailajak bodol manai tongo 46 eba 46 khan asok thaio agogui tongo tabok jora sabo kaplainai sabo senai haranibo gono kisan nukjagui tongo Congress tei dailajak bodol nong thok ama haino rungjak sijak roni hanibo salai teibo saimana bagai kerengui tongdi I news